nkhondo. Inalipo nthawi imene maiko akuluakulu ankamenyana. Iyi inali World War I. Kuno ku Africa sizimatikhudza kwenikweni ayi, koma tsoka ilo linali pansi pa maiko aku Ulaya amene amamenyana nawo mu nkhondoyo. Izi zinapangitsa kuti atenge azigogo athu kukhala nawo mbali kumenyana nawo mu nkhondo ya nthawi imeneyi. Nkhaniyi ndi amene asilikali athu aku Malawi kuno ndi ena aku Africa anakhalira nawo involved mu East African Campaign, nkhondo imene inachitika kamba ka World War I. Nthawi imene kunkachitika World War I, Africa anali pansi pa atsamunda kapena kuti anali colonized. Ku East Africa kunali mkulu wina dzina lake anali Paul von Letton-Vorbeck. Iyeyutu anali komanda wa ku Germany. Ndipo ataona nkhondo ya padzikoyi, iyeyu analumbira kuti ayesetsa kuti adani a dziko lake amene amatchedwa kuti ma Allied Forces asasonkhanise asilikali ndi kuwapanga deploy kwina. Ma Allied Troops kapena ma Allied Forces unali mgwirizano wapakati pa Britain, France, Russia, US, Italy ndi Japan. Mkuluyi anali ndi asilikali ochepa kwambiri, koma mwaukadaulo wake amakwanitsa kupanga attack ma Allied Forces amene anali ndi asilikali ochuluka. Vorbeck anali kadaulo kwambiri, ndipo zomwe amachita ndi kumapanga ma surprise attack pa ma Allied Forces. Iyeyu anali ndi asilikali ochepa 3,000 aku Germany ndi 11,000 aku Africa. Mu August 1914, iyeyu anapanga attack asilikali a Britain mbali mwa phiri la Kilimanjaro. Britain itamva izi inatumiza asilikali yake mu November, ndipo general wa ku Britain amene dzina lake anali Aitken sanafune zobisala, zimene zinapatsa Vorbeck plani yowapangira attack iwo. Atayamba kumenyana, asilikali achimwenye amene anabwera ndi General Aitken aku Britain anathawa chifukwa cha mantha. Zimenezi zinampatsa advantage Vorbeck mpakana anagonjetsa asilikali a Britain amene anathawa kubwerera ku maboti yawo. Britain inasiya mifuti ndi zina zambiri zimene zinathandiza General Vorbeck kumenya nkhondo kwa miyezi imene imalondola. Pa nkhondo ya tsiku limeneli, asilikali 150 okha a Germany ndi amene anataya miyoyo yawo, imene asilikali a Britain amene anataya miyoyo yawo anali 850, zimene zikungoonetsa ukadaulo umene General Vorbeck wa ku Germany anali nawo pomenyana ndi asilikali aku Britain. Kugonjetsedwa kwa Britain kunapangitsa kuti atumize general wina amene anali ndi experience. General ameneyu dzina lake anali John Smuts. Iyeyutu anali nkhalakale pa nkhondo zachonchizi, ndipo anabwera ndi anthu ake amene amayitana kuti mapota. Anthuwa anali onyamula zinthu chifukwa kunalibe njanji kapena misewu kapena zinali zovuta kwambiri kuti even ziweto zikwanitse kunyamula kalunduyu. Anabwera ndi asilikali ake aku South Africa. Mu May 1916 anampanga attack Vorbeck chakumpoto kwa Kenya, koma Vorbeck pokhala kadaulo anakwanitsa kuthawa ndi kupitiliza ma raid amene amapanga.
asilikali amene anabwera nawo General Smuts anali asanazolowere nyengo ya ku Africa, ndipo zinachitika kuti anadwala ndi kumwalira kwambiri. Atawerengetsa zinapezeka kuti gulu la asilikali la 9th Infantry kunali anthu 1135 mu mwezi wa February, koma pamene amafika mu Oktoba anali atatsala anthu 116 okha. Ena anati pa munthu mmodzi amene amafa chifukwa cha nkhondo, anthu 30 amamwalira chifukwa cha matenda. Izi zinapangitsa General Smuts kuganiza kunena kuti akwanitsa bwanji kuti awine nkhondo imeneyi, chifukwa asilikali amene anatenga kuchoka ku South Africa sanali okwaniritsa kumenya nkhondoyi chifukwa cha matenda. Smuts anayamba kuwabweza asilikali aku South Africa awa, ndipo anawapanga replace ndi asilikali achi Africa. Asilikaliwa anali a King's African Rifle, a Gold Coast ndi achi Nigeria. Iwowa anali resistant ku matenda amene anzawo aja amamwalira nawo. King's African Rifle munali asilikali aku Nyasaland, aku Kenya, Uganda, Tanganyika ndi Somaliland. Ngakhale mu nthawiyi asilikaliwa amatengedwa ngati ma substitute chabe, zitafika povuta anawatenga kuti akhale replacement ya asilikali amene anamwalira chifukwa cha matenda aja. Ndipo mu 1918 asilikali onse a Britain anali ma Africans amene ali azigogo athu amene anatengedwa kukamenya nkhondo. Mu 1916 ma German anafinyika kwambiri mpaka matrupu awo anagawanika patatu. Awiri anakwanitsa kuthawa, koma gulu limodzi linagwidwa ndipo linali ndi anthu 5,000. Asilikali a Britain anapitiriza kuthamangitsa asilikali a Germany amene amatsogoleredwa ndi General Vorbeck, ndipo asilikali a Germany anathawira ku Mozambique. Zofuta zinali zambiri kwambiri kwa asilikali a ku Germany wa chifukwa analibe chakudya chokwanira. Ndipo pa 25 November 1918 Vorbeck anasalenda atamva za mgwirizano wa Armistice, ndipo nkhondo inatha. Kani ndiye asilikali achikuda amene anamenya ndi kufera nkhondo yosawakhudza. Ndi nkhani yakulimba mtima kwa ankhondo athu amene anamenya nkhondo ndi kugonjetsa pamene anzawo anakanika. Iyi ndi nkhondoyi inasiya mavuto ambiri monga njala, ndipo ma civilians ambiri anamwalira chifukwa cha nkhondo imeneyi. Ndipo mukazapita kuzomba ndipo mukazaona chitawa cha King's African Rifle Memorial, dziwani kunena kuti ma ancestors athu inalipo nthawi imene anali olimba mtima kwambiri kukamenyana nawo mu nkhondo ya World War I.